¿Cuál es el miedo, Leonel? Se la lleva uno que la devuelve la silla. Para Sergio Fuentes, Miguel Cortijo, Adrián Hermida y Moisés Jiménez, junto a Javi Triguero, el bajo izquierdo de la parrilla. En 5 primeras posiciones. Fuentes primero, Cortijo segundo, Hermida hay un tigre de la
la curva al lado, pero en pista, en pista no me acuerdo. Porque contigo muy con el cuerpo. Última vuelta más bien contigo. Adrián Hermida y Moisés Jiménez. Para Jorge Gavales, para Tigres. En la última vuelta.
que viene el hombre sin número. ¿Qué coge? No me llame más. Ruego de honor para los participantes que nadie fronte, por favor, hasta que no le indique la organización. Esto es lo único que por la parte de abajo. Los pilotos de esta categoría clásica, dos tiempos. 1:19.6. Vamos a comprobar una cosa. Nadie cruce. Tenemos pilotos en pista. Abría, por favor, en la camiseta de naranja. Para adentro. Ahí está Adrián Hermida. ¡Para! ¿Qué le dice esta mañana? Ahí viene, sí, por favor. ¿Dónde la llevas? ¿Qué le dije yo esta mañana? Tenía el pie más fuerte que la hostia, pero luego estuvo en antiguo y le aguanta un poco la distancia para no perder mucho la maquinaria, que no es muy nueva. Pero bien, la verdad es que todo muy bien, la misión espectacular, la organización una pasada. Bueno, ponemos como la Sergio Fuerte, y por favor la categoría de está muy fuerte. Pues ese aplauso para mí el contigo. Tenemos que llamar bueno. Adrián. Esto, simplemente por verlo, vale la pena llamar a